Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ilk videomuzu yayınlayacağız. Umarım beğenirsiniz. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Kelebekler ormanı ve unutkan bay tavşan. Bir varmış bir yokmuş. Uzak diyarların birinde rengarenk kelebeklerle dolu bir orman varmış. Bu ormanın adı Kelebekler Ormanı'ymış. Her sabah güneş doğarken kelebekler kanat çırpar, ormanı adeta bir gökyüzüne çevirirmiş. Ormanda yaşayan hayvanlar arasında en ünlüsü Bay Tavşan'mış. Ama Bay Tavşan'ın bir sorunu varmış. Çok unutkanmış. Neyin nereye konduğunu, ne zaman ne yapacağını hep unuturmuş. Bir gün Bay Tavşan sabah uyanmış ve kendi kendine bugün çok önemli bir şey vardı ama neydi demiş. Ormanda gezerken mavi kelebek Meli ile karşılaşmış. Meli sormuş. Bay Tavşan, unuttuğun şey acaba orman okulu olabilir mi? Bugün sen öğrencilere havuç yetiştirmeyi anlatacaktın. Bay Tavşan şaşırmış. Ay doğru ya, hemen gidip dersimi hazırlamalıyım. Yolda yürürken yine bir şeyleri unutmuş. Bu kez sarı kelebek Selo'ya rastlamış. Selo demiş ki, Bay Tavşan, okulun yolu o tarafta değil ki, ters gidiyorsun. Bay Tavşan gülmüş. Ah, bu kafa benim. Teşekkürler Selo. Nihayet okula varmış. Minik sincaplar, kirpiler ve fareler toplanmış. Dersi bekliyormuş. Ama Bay Tavşan bir şey fark etmiş. Havuç yok. Çantasına havuçları koymayı unutmuş. O sırada kırmızı kelebek Kiki uçarak gelmiş. Bay Tavşan, sen havuçları ormanda unutmuşsun. Ama biz kelebekler onları bulduk ve buraya getirdik. Herkes gülmüş. Bay Tavşan da kahkahalarla gülmüş. Oy, kelebekler olmasaydı ben ne yapardım? Ders başlamış. Bay Tavşan çocuklara hem havuç yetiştirmeyi anlatmış hem de önemli bir ders vermiş. Çocuklar, unutkanlık bazen komik olabilir ama her zaman not almak, hatırlatıcı kullanmak çok işe yarar. Ben de bundan sonra yanıma bir kelebek defteri alacağım. Kelebekler alkışlamış. Çocuklar da evet, biz de defter tutacağız demiş ve herkes mutlu mesut yaşamaya devam etmiş.